lipides complexes la différence entre les lipides simples, c'est que les lipides complexes, non seulement ont molécules de carbone, hydrogène et oxygène, ont d'autres molécules qui mal le phosphore, qui mal les os, etc. Alors, les lipides font trois types. Ok? فيهم trois types. عندنا des glycérophospholipides, des glycéroglycolipides et des sphingolipides. نبداو مع les glycérophospholipides. واش معناتها glycérophospholipides؟ glycéro معناتها عندهم glycérol. فوسفو معناتها عندهم فوسفور. دونك كيما راكم تشوفوا اسيد ولا نسموه اسيد فوسفاتيديك. عنده glycérol, عنده deux acides gras, عنده une molécule de phosphore c'est H3PO4. Ok, donc نعاودو نوليو لهم. اما les glyco par rapport à une fraction glucidique. Glyco هنا voilà. Donc par rapport à la fraction glucidique. Donc il y a une addition de l'ose. Donc non seulement عندكم glycérol, عندكم des acides gras, mais هنا la différence مع les glycophospholipides c'est l'ose. اما les sphingolipides ما تشبهني لي glycéroglycolipides ni les glycérophospholipides. Squelette différent du glycérol. تسمى au lieu عندهم glycérol كاين حاجه واحده اخرى خلاف كامل اللي هما اللي عندها انسفانغوزين au lieu يكون عندكم ان glycérol. Donc squelette différent du glycérol معناتها au lieu عندنا glycérol عندنا une autre molécule هنا في الوسط اللي تشد لنا لي زاسيد غرا ديالنا. اوكي دونك فوالا كيما هنا عندنا غليسيرول. هنا عندنا الغليسيرول. دونك هنا ما يكونش عندنا غليسيرول عند لي سفنغوليبيد. دونك سي ان الكول اميني عنده CHNH2 سفنغوزين. فوالا دونك نبداو مع لي غليسيروفوسفوليبيد اللي ولا نسموه اسيد فوسفاتيديك. سي غليسيرول بلس 2 اسيد غرا مع une molécule de phosphore. Donc selon l'alcool on obtient différentes classes. Donc هادو لي غليسيروفوسفوليبيد عندهم différentes classes اللي حنشوفهم en détail من بعدا. عندنا le premier type c'est les phosphatidylsérines. Donc l'ensemble عنده phosphore عنده واحد l'alcool اسمه sérine. Le deuxième phosphatidyle éthanolamine. Donc alcool واحد اخر اسمه éthanolamine. اوكي حاجه واحده اخرى عندنا فوسفاتيديل كولين ولا الليسيتين. دونك سيرين الكول وحده, l'éthanolamine alcool وحده, choline alcool وحده et le dernier phosphatidyle inositol, un autre type d'alcool. Donc la nomenclature تتبدل selon la nature تاع les alcools. دوك نشوفوها من بعد. اما les glycéroglycolipides عنده glycérol plus acide gras plus os. Donc في la troisième CH2OH ديالو عنده اوز. دوكا نروحو نشوفو لي سفنغوليبيد. لي سفنغوليبيد عندهم 3 تيب. عندهم لي سيراميد هذا. دونك هذا عنده لي سيراميد لي سفنغوميلين بارابور لا ميلين تعرفوها في السيستم نيرفي ديالنا. عندنا لي غليكوسفنغوليبيد. دوك نشوفوها. Les céramides هادو c'est le carbone ديالهم entre 16 ou 24. عندهم un acide gras plus un H2 de la sphingosine. donc نشوفوها في la structure من بعدا. les sphingomyelines عندنا une molécule de sphingosine عندنا plus un acide gras plus phosphocholine. phosphore مع la choline. donc نشوفوها من بعد. اما les glycosphingolipides céramide plus os. معناتها هذا ونزيدوا له سكر. La classification compte selon la substitution portée par la partie ose. Donc ça dépend تتبدل. من داك عندنا cérébroglucoside. D'accord. يكون عندنا sphingosine مع un acide gras bêta glucose. هنا cérébrogalactoside. Galacto par rapport à galactose. Donc sphingosine, la squelette ديالنا c'est sphingosine. دوك نشوفوهم بعدا ما تقلقوش مع acide gras ومع galactose مع ان galactose. اما الغونغليوزيد اللي عندنا بزاف لي غونغليون سفانغوزيد بلس ان اسيد كا بلس بلوزيور اوز اللي اسمهم نانا. من بعد نشوفوهم ان ديتاي. فوالا نبداو بلا بروميير بارتي. بون جو ميكسكوز باسكو هنا بالك شويه الكتيبه مخلطه من لا غالب سي ان انسيان سوبور اللي ما فنخدم به.
عجزت نعاود نكتب فوالا عجزت نعاود نكتب باسكو ما عنديش assez de temps. Alors les glycérophospholipides شكون هما les glycérophospholipides les plus répandus كيما على بالكم في لا ممبران عندنا هاد لو تيب تاع هادو هما les glycérophospholipides d'accord. Donc par rapport aux molécules تاع الفوسفور اللي عندنا par rapport للغليسيرول par rapport l'acide gras عندنا plusieurs types تاع les phospholipides ou bien les glycérophospholipides ديالنا هادو كيما على بالكم بلي très très répandus في la membrane. Bon c'est la structure principale تاع les membranes ديالنا. Les glycérophospholipides عندهم donc glycérol plus deux acides gras plus une molécule phosphore. Bien sûr هاد الglycérophospholipides ينقصوا من الcontact entre l'eau et la molécule d'eau et la cellule dialna, d'accord. Alors ce sont des lipides les plus répandus et les plus représentés. Parce que هذا كيقول لكم glycérophospholipides c'est la même nomenclature تاع l'acide phosphatidique ما تتلفلكمش ولا acide glycérophosphorique parce que كاين يتلف لهم يقولوا لي acide glycérophosphorique acide phosphatidique glycérophospholipide. Alors هاد les trois c'est la même chose. OK, j'espère فهمتوا. Alors عندنا la tête hydrophobe وين عندنا les acides gras ديالنا une chaîne supérieure ou égale 14 carbone l'acide gras ديالنا toujours insaturé يكونوا دائما يكون عندنا ان اسيد غرا انساتوري. عندنا لا تيت هيدروفيل. لا تيت هيدروفيل هذه اللي يكون فيها لو فوسفور ديالنا. الوغ اون جينيرال هايليك ريغاردي عندنا الفوسفور ديالنا مع اون موليكول عندنا الجليسيرول وعندنا لي زاسيد غرا. عندنا لا بارتي هيدروفيل اللي راني وريتها لكم هنا هايليك لا تيت هذه اللي يكون فيها لو فوسفور من سي لا تيت هيدروفيل اللي تحب الماء اللي تكون مقابله لي موليكول دو. وعندنا لا تيت هيدروفوب اللي هي هذه d'accord. دوكا لي ديفيرونت كلاس دو غليكوفوسفوليبيد قلت لكم لا كلاس تاع لي غليسيروفوسفوليبيد تتبدل selon la nature تاع l'alcool اللي يكون عندنا. Très bien. قال لك le lipide se forme par fixation d'un alcool sur l'acide phosphatidique parce que يجي هنايا tout simplement يجي هنايا des alcools يلصقوا هنا. كي يجوا هاد les alcools اللي يلصقوا هنا تتبدل التسميات تاع les glycéroglycophospholipides ديالنا ou l'estérification de l'acide phosphatidique au niveau de son groupement phosphorique. Selon l'alcool on obtient des classes différentes de lipides. Donc alors في هاد la partie في هاد لا بارتي يجوا دي زالكول يلصقوا هنا ومن بعد تتبدل لا نومونكلاتور كيما قلت لكم. دوك تبعوا معايا. الوغ دوكا لي ديفيرون تيب تاع لي زالكول ديالنا جيسبر راكم تشوفوا فوالا لي ديفيرون تيب تاع لي زالكول ديالنا. Alors, le premier type تاع les alcools ديالنا عندنا لا سيرين. لا سيرين عندها CH2CH NH3CO-. هذه ونسموه فوسفاتيديل سيرين c'est-à-dire acide phosphatidيque plus sérine. Donc نشوفوه le deuxième type تاع l'alcool ديالنا c'est l'éthanolamine. c'est sérine تنحوا لها CO2- اللي هو هذا يولي لنا éthanolamine يولي عندنا CH2CH2 NH3+. ومن بعد هاد لا موليكول نزيدوا لها كي نزيدوا لها 3CH3 تولي لنا كولين بهاد CH2, CH2, N plus CH3, CH3, H3. Malheureusement, la partie les محبوهاش la plupart des étudiants, vous devez apprendre ces structures-là par cœur. Parce que يقولوا لكم soit لازم تعرفوا la nomenclature, soit لازم ديسينيوهم, etc. Donc ça dépend là, ça dépend, ok. Alors phosphatidyle, كي يكون عندنا الفوسفور ديالنا لاصق مع سيرين نسموه phosphatidyle سيرين, c'est-à-dire l'union تاع acide phosphatidique مع لا سيرين. phosphatidyle éthanolamine كي يكون l'éthanol amine لاصق et phosphatidyle choline plus choline وهنا inositol. donc نشوفوا l'inositol. donc تجوا تفهموا شنو هي الفوسفاتيديل سيرين. لا فوسفاتيديل سيرين بون عندنا في الالفا والبيتا دو زاسيد غرا نلحقوا هنايا وين كاين لو فوسفور ديالنا sera une estérification où il sort un alcool اللي سموه السيرين. هاد لا بارتي سي لا بارتي هيدروفيل. اوكي هنا دونك واحد من هاد لي زالكول يجوا يلصقوا هنا. كي تجي لا سيرين تلصق هنايا نسموه فوسفاتيديل سيرين. كي يجوا يقولوا لكم اعطيني لا نومونكلاتور يقول لك اعطيني لا نومونكلاتور تاعو واللي سيغ طاح لكم بيان سور. الوغ واش تقولوا له باغ اكزومبل سوبوزو عندك في الالفا لاسيد بالميتيك وفي البيتا عندك لاسيد اوليك. واش تقولوا له الفا بالميتيل توجور يخلص بالايل بيتا اوليل باغ اكزومبل virgule phosphatidyle par rapport au phosphore phosphatidyle sérine. Voilà. هذه pour la phosphatidyle
sérine. Ok. Bien sûr, la phosphatidylsérine, elle améliore la transmission des messages, etc. Elle est très répandue dans les neurones, compte toujours la couche interne de la membrane, c'est un signe de la mort cellulaire, l'apoptose, on sait voir la couche externe, on va dire dans les exercices. Voilà. Donc la phosphatidyléthanolamine, regardez, la nomenclature تتبدل selon la nature تاع les alcools ديالنا. هنا c'est la même chose, يجي يلصق au lieu la sérine جينا une éthanolamine. L'éthanolamine اللي فيه CH2 NH3. La nomenclature la même chose. تقولوا له في الالفا par exemple alpha palmityl, bêta oléine, phosphatidyl, éthanolamine. هذا ما كان. هاد la phosphatidyléthanolamine تكون بزاف répandue في la substance blanche في les cerveaux ديالنا. D'accord? Très bien. Donc la troisième, عندنا la phosphatidylcholine ou bien la lécithine. La lécithine هي la phosphatidylcholine. Très bien. Alors هنا في le troisième هنايا الكول ديالها الكول بريمير في الفوسفور ديالها يلصق هنايا ايثانول لاكولين تلصق لاكولين باردون بهاد لا مانيير ونسموه الفا بالميتيل بيتا اوليل فوسفاتيديل choline. Bien sûr, la phosphatidylcholine, c'est une substance très intéressante parce qu'elle améliore la mémoire. D'accord, elle améliore la mémoire, vraiment, elle améliore la mémoire parce que déjà utilisé من داك شنو يحكموا un cervelet bovin ويديروه في des ampoules هكذا ويقول لك pour باش تحسنوا من لا ميموار تاعكم وكلش دو بريفيرونس تشربوا كاين واحد لي سبستانس تشربوا لا فوسفاتيديلكولين وكاين بليزيور موليكول تقدروا تشربوهم فوالا دونك نزيدو نشوفوا troisième partie phosphatidyle inositol. Inositol, c'est un sucre كيما راكم تشوفوه هنايا الانوزيتول. لو كان نجيو تشوفوا الانوزيتول هنايا regardez ما كاش هذيك البون اوكسيجينيك داكور ما كاش هذاك لو بون راكم كيما راكم تشوفوا لازم تحفظوا لا ستركتور تاعو 1 2 3 4 5 6 ما عندوش هذيك كيفاش يقولوا ما عندوش البون هذاك اوكسيجينيك داكور فوالا. Alors, لو كان يجي يقولوا لكم عطوني لا نومونكلاتور تاعو تقولوا له الفا بالميتيل بيتا اولييل فوسفاتيديل انوزيتول. That's all. Alors, دوكا نشوفوا لي بروبريتي تاع لي غليسيرو phospholipides. D'accord? Alors, les propriétés physiques des glycérophospholipides, ce sont des molécules amphiphathiques, c'est-à-dire ou amphiphiles, car elles présentent deux pôles, hydrophile, hydrophobe, flip-flop. La hydrophobe due aux acides gras, qui m'a comme la partie elle est hydrophobe ou hydrophile. L'autre hydrophile due à l'ester phosphorique, donc Michael phosphore c'est la partie hydrophile. Elles ont donc des propriétés identiques à celles des savons émulsifiantes. Okay. Ce sont des molécules amphotères car elles présentent à la fois une fonction acide amphotère ou une fonction acide qui a un phosphore et une fonction basique. Donc on a deux fonctions. Amphotère. Le terme amphotère a deux fonctions, acide et base, acidique et basique. Donc acidique porté par l'acide phosphorique et basique apporté par les acides la molécule d'alcool, sérine, thréonine ou par la choline. Ok? Très bien. نشوفوا دوكا une partie très importante, c'est les propriétés chimiques, c'est-à-dire les enzymes اللي يقطعوا لك هذا les enzymes اللي يقطعوا لك pardon هذا le glycérophospholipide ديالكم. Donc il est hydrolysable par traitement acide mais نقدروا نديروا et subissent la saponification mais حاجه شوفوا اللي طيح فريمون طيح يقولوا لكم l'hydrolyse par enzyme. قال لك les phospholipases كيما PLA1 PLA2 PLC و PLD. donc لازم تحفظوهم de 1 de 2 لازم تحفظوا وين يقطعوا وكيفاش يقطعوا اي لي برودوي تاعهم. عندكم دوكا لا PLA1 et la PLA2. la PLA1 تقطع في الالفا. Ok, toujours après, juste après le O هذا. و PLA2 تقطع في البيتا. هنا juste après le O هذا. Il faut savoir بلي PLA1 ما تخدمش بلا PLA2.
toujours le PLA1 تخدم على le PLA2. D'accord, elle n'agit pas toute seule. Alors, donc, comme le PLC, la phospholipase C et la phospholipase D. La phospholipase C, elle coupe juste avant le phosphore qui m'a comme tchoufou. J'espère la comme tchoufou. Mais le PLAD, voilà, PLD, elle coupe juste après le phosphore comme. شوفوا sûrement يطيح يقول لكم فوالا عندكم لا رياكسيون انزيماتيك عطوا لي PLA1 PLA2 PLD PLC وين يقطعوا ومدوا لي لا يقول لكم مدوا لي الريزولtat تاعو. alors جبت لكم ان اكزامبل هنايا دونك سي فو بلاي تبعوا معايا. بون جي لامبريسيون بلي راني في اون بلان كلاس. داكور فوالا اوكي j'espère تشوفوا. alors il faut savoir que le PLC, هنا عندنا l'exemple تاع le PLC و le PLD hydrolyse. واش يمدوا لكم PLC و PLD يعطوكم un trialcool glycérol, un acide organique ou un polyol cyclique inositol. donc دوك نعاود نشوفوا هذه en détail. alors عندكم هاد la structure عندكم هنا triglycéride bon c'est pas triglycéride pardon عندكم phosphatidyle phosphatidyle inositol alpha arachidyle هنا باسكو عندكم l'acide arachidonique عندكم bêta arachidonyle par rapport l'acide arachidonique وعندكم هنايا فوسفاتيديل اينوزيتول باسكو عندكم الاينوزيتول. هنايا يقولوا لكم عطيني لا كلاسيفيكاسيون تاع هاد الفوسفاتيديل تاع هاد لو ليبيد تقولوا له سي ان ليبيد كومبلكس فوسفاتيديل ليبيد تقولوا له سابونيفيابل ولا اوكي معناتها الين باسكو ديجا توجور يعطوكم اون كيسيون يقول لك عطيني لا كلاسيفيكاسيون تاع هاد لو ليبيد. دوكا يقولوا لكم parfois يقولكم عطيني le produit obtenu après l'action تاع le PLA1 donc يقطع el PLA1 كي تقطع هنا donc واش يروح لنا هذا ويقعدوا لنا هذا في البيتا ويقعد لنا هنايا يقعد لنا توجور لينوزيتول ديالنا. ان اكزامبل دوكا لو كان نوتيليزيو لا PLA1 واش يقعد لنا لو بيتا اراشيدونيل فوسفاتيديل اينوزيتول. وعلاش؟ باسكو قعد لنا بيتا اراشيدونيل راهو قاعد في الجليسيرول فوسفاتيديل اينوزيتول بلس acide arachidique donc تليبير لنا l'acide arachidique. اوكي دونك لا PLA1 هنايا راحت ليبيرات لنا هذا وقعد هذا وهذا لاصقين هنا دونك لي برودوي سي لو بيتا arachidonyl phosphatidyle inositol او بلس لاسيد اراشيديك اللي راح. دوكا نعطيكم ليكزومبل تاع البي ال سي كيما على بالكم راهو يقطع هنا كي يقطع هنا راهو حيليبيري لنا هذا ويقعدوا هاد الزوج. دونك هنا واش تقولوا له يخلي لنا ان دياسيل غليسيرول داك معناتها خلى لنا دو زاسيد غرا لاصقين في لا موليكول ديالنا بلس ان فوسفاريل inositol. So be careful باسكو هنايا ماحش حيليبيري لكم فوسفاتيديل اينوزيتول حيليبيري لكم فوسفاريل اينوزيتول. كاين بزاف اللي يطيحوا في هذا لو بياج ان فوسفاريل اينوزيتول. دونك فات اتونسيون بارابور ا سا. لو كان البي ال دي تكوبينا راهو يقعد لنا هادو كامل ونقولوا توجور يقعد لكم لو غليسيرول هذا ويقعد لكم لي دو اسيد غرا ديالكم ويقعد تروح لكم باغ اكزومبل الاينوزيتول. بيان سور هاد لي زاستوس كامل حنعاودوا ان شاء الله نشوفوهم في لي زيكزارسيس. اوكي باسكو ديجا هذا سيت ان اكزارسيس جبتو ان شاء الله غير مكتوب فيها 5 باج سي دي زيكزارسيس ديجا بريباريتهم ان شاء الله العام اللي فات وقيلا العام اللي فات نعاودوا نديروهم اون ديتاي. فوالا نجوزو دوكا لا دوزيام بارتي سي لي غليسيروغليكوليبيد اللي هما هادو لي غليسيروغليكوليبيد عندهم انوز. دونك هنايا لي ليبيد روتروفي هنا جينيرالمون هادي ليبيد نصيبهم بزاف في لي فيجيتو داكوغ. لي زالكول دي بون علاش راني نزرب باسكو نسيي لكم ليسونسيال باسكو جينيرالمون بزاف يطيحوا لي غليسيروفوسفوليبيد بوكو بلوس باسكو فيهم بزاف لي astuces كيما شفتوا لي فوسفوليباد اكسيتيرا. il faut savoir que les phospholipides c'est pas la lipase pancréatique. faites attention. alors les lipides retrouvés au niveau des végétaux c'est-à-dire c'est bon le chloroplaste les alcools tel carbone numéro 1 et 2 du glycérol sont estérifiés par les acides gras parce qu'il sert l'acide gras هنا وهنا. واما l'alcool numéro 3 يكون estérifié مع un os وتصرى لنا une liaison glycosidique ou toujours يلصق مع le carbone anumérique numéro 1 ni 2 ni 3 ni 4 ni 6 ni والو toujours مع le carbone anumérique numéro 1. d'accord. هنايا نعطيكم هاد l'exemple
تقولوا له الفا بيتا دياسيل. باغ اكزومبل هنا كان عندكم لاسيد ستياريك تقولوا له الفا بيتا دي ستياريل بيتا دي غالاكتوزيل الفا بريم. واش معناتها؟ معناتها هذا لا نوميري تاعو بيتا دي بارابور راهو في لا سيري دي غالاكتوزيل. علاش زيل؟ باسكو راهو لاصق مع ان ليبيد الفا بريم. الفا بريم علاش كملنا بها؟ باسكو راهو لاصق في مع الفا بريم. ديروا مطا وبيان تيغي غليسيرول. فوالا دونك حطوا راسكم. دونك الفا بيتا دياسيل بيتا بارابور لا نوميري ماشي بارابور هادي دي بارابور هذا غالاكتوزيل زيل غالاكتوزيل بارابور باسكو هنايا ديجا غالاكتوزيل باردون غالاكتوزيل كيما ماشي بارابور لاصق في الليبيدا باش ما ننساش. غالاكتوزيل كيما على بالكم كيما فين تسميو لي زوزيد تاعكم توجور بروميير اوز يكون الزيل يخلص بالزيل الفا بريم غليسيرول. فوالا جينيرالمون هذا نقول لكم غير عطونا لا نوموكلاتور تاعو باسكو ما كاش حاجه واو ولا نقول لك بديسينيهولي ماكسيموم. ندوزو دوكا لا troisième partie. C'est les sphingolipides. Le squelette, c'est sphingosine. Donc, pas de glycérol. Alors, هنايا هايليك السفنغوزين ديالنا. هذا هو السفنغوزين. Alcool aminé à longue chaîne. Donc, هنا la différence, il est aminé عنده NH2. Voici la structure تاعنا. sphingosine. بعد هنا نبداو نزيدو les acides gras ديالنا. هذه c'est la structure كامل. كيما راكم تشوفوا يسموه sphingosine. زين. الوغ لي سفنغوليبيد قلت لكم سكولات تاعو نسموها سفنغوزين. عندنا لي سيراميد سفنغوميلين وغليكو سفنغوليبيد. دونك نشوفوا نبداو بلي سيراميد. لي سيراميد سي ان اسيد غرا بلس سفنغوزين. هايليك تما هنايا عندنا ان سفنغوزين وزدنا له ان اسيد غرا هنا. و جينيرالمون لاسيد غرا لو بلو ريبوندو عند لي سيراميد سي لاسيد لينوسيريك. D'accord. Généralement, toujours c'est pour l'acide linéosérique. Le nombre de carbone dialo 24. C'est un céramide. Ok. عندنا les sphingomyélines qui m'a بالكم c'est le myéline par rapport à la myéline. Ok, c'est la myéline qui m'a بالكم il est très répandu le cerveau ديالنا. Bien sûr, bzaf des rôles biologiques très importants. Donc, c'est la fusion d'un céramide qui m'a dit comme hnaya. C'est la fusion d'un céramide, un sphingosine ou bien céramide carrément avec la choline. Donc, عندنا هنايا وشنو؟ عندكم céramide حكموا كيما راهو يتسمى هذا زيدوا له برك une choline. Oui, un sphingomyéline. Bien sûr, il est très répandu la matière, la myéline diana, le tissu nerveux, et les membranes, oui, c'est la transmission de message, les tissus nerveux, bien sûr. Il faut savoir que les diffusions, les sphingomyélines entraînent leur accumulation. Maintenant, ça a beaucoup de problèmes, soit quel que soit le cerveau, la rate ou le foie. Voilà. Donc, Jozo, on a toujours les sphingosines. رانا دونك شوفوا تبعوني رانا هنا دونك باسكو كملنا مع هذا وهذا دونك رانا هنا شفنا لي سيراميد خلاص. دوكا لي سيراميد عندنا لي سفنغوميلين سي سيراميد بلس اون فوسفوكولين. دوكا نشوفوا لي غليكو sphingolipides. Les glycospphingolipides, la fonction C3 alcool primaire de la céramide fixe une partie glucidique. Donc les glycospphingolipides, la différence بيناتهم c'est le type de la sucre ديالنا. يقدر يكون cérébroglucoside parce que عنده glucose, cérébrogalactoside parce que عنده galactose, ganglioside par rapport les ganglions. Très bien. Donc les cérébrosides كيما راكم تشوفوا هاوليك لي سيريبروزيد ان اسيد غرا بلس سفنغوزيد بلس ان غالاكتوز هاوليك. دونك سيراميد ولا تقولوا ديريكتومون ان سيراميد وتزيدوا له ان غالاكتوز باسكو ديجا قلت لكم هاد لا بارتي بوكو بلس حفيظه ما فيها والو. راني نوريكم باك لي ستركتور وتحفظوهم. هذا ما كان باسكو ليبيد كومبلكس قلت لكم فيهم الحفيظه بوكو بلس ولا بارتي حيبازيو لكم عليها. شوفوا سي لي فوسفوليبيد اللي هما اي لي تريغليسيريد. فوالا. دوكا لي سيريبروزيد هادو هنا عندهم غالاكتوز اما لي سيريبروغلوكوزيد عندهم ان غلوكوز. دوك نوريهم لكم هامي. فوالا بون فوالا انا بون ما عنديش
بون عندنا هادو سي لي cérébrogalactosides باسكو عندهم galactose كيما راكم تشوفوا. اما لي cérébroglukosides ils sont constitués de sphingosine acide gras plus bêta glucose. La liaison est bêta osidique. هنا اوليو الجلاكتوز يكون عندكم جلوكوز وتسموه cérébroglukosidique. هذا مكان. دوكا لي gangliosides. Les gangliosides c'est le fusion تاع un sphingosine, acide gras, une chaîne de plusieurs os dérivés de nana. Ils sont abondants dans les ganglions, les bactéries. Et il faut savoir que les gangliosides les sucres antigéniques les globules rouges. Alors la structure est bien. Donc on va vous mettre في Facebook, bon, في la page ou là, Instagram. Alors ils sont spécifiques, donc reconnus par des protéines, toxines bactériennes et lectines, antigènes des groupes sanguins. هنايا c'est juste, il faut savoir que هنا يكون عندكم des sphingosines يكون بزاف elle est trop liée à plusieurs os, plusieurs chaînes تاع les os, soit galactosides, soit glucosidiques وهذه النانا تسيبوها بزاف في la membrane تاني bactérienne من داك. اوكي دونك هذا واش كاين في ليبيد. ان شاء الله لا بروشين فيديو ندير لكم بيان سور دي زيكزارسيس باش تفهموا باسكو هكذا امبوسيبل تفهموا نوري لكم واش حيطيح باسكو جو سوي اون بيرسون اللي نحب ندير لكم اكزاكتومون نقول لكم هذه تطيح هذه تطيح هذه ما تطيحش parce que je sais comment ça se passe. La prochaine vidéo, Inch'Allah, on des exercices. Merci pour votre attention. J'espère vraiment. Il y a comme des remarques, n'hésitez pas à mettre même des remarques positives ou négatives, les commentaires. Ça ne me dérange pas du tout. Avec plaisir au contraire, parce que et merci. Et la prochaine vidéo, Inch'Allah. Ciao. إذا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم على notre page Facebook Les Élites de Biologie et t'abonner à notre chaîne YouTube Biology with Lina. Merci.